сіздің есім тұғым гюзель. Гюзель. Жалпы бағана ұялдым деп отыр ғой, дұрыс па? Қыздың ұялғаны дұрыс, бірінші кездесу ұялғаны дұрыс. Бірақ кейде мен әділет сені ойлап қаламын, еркек емес ес сияқты көрінесің, осы жерде өтірік маска киіп жүрген сияқты боласың маған ше. Бір өтірік осылай өзіңді сабырлы ұстайтын сияқтысың, негізі сен бұндай жігіт емес сияқтысың деп мен ойлаймын. Өйткені ана еркелеткен сайын етегінен жамау сұрайды дейді ғой, біз еркелеткен сайын етектен жамау сұрап бара жатқан сияқтысың сен. Мына жердегі өзің үміткеріңді сыйлап отқан жоқсың. Ұялдым дейді дұрыс қой, қыздың ұялғаны дұрыс. Көш жүрегі жүрегіне түзеледі дейін. Иә, менің де мінезім бар. Бірақ сен өзің қалай білесің, сен қазақи дейсің, мысалы қызың үйтіп келген дұрыс па?